hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang, aengx taux mbuo mienh muoz-doic yiem camv norm wuov deic-bung oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi doix jienv leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo yietc zungv, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung orqc, yiem Janx-Taiv fai ni orqc, yiem Meiv Guoqv, Zong Guoqv fai yiem Janx-Laauv deic-bung, Janx-Zei Guoqv orqc, yaac duqv muangx haiz mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih naaiv, yaac jorm hnyouv nyei muangx nor, laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, dongh maiv nqemh yie, yaac a'hneiv muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Laengz zingh meih mbuo nyei ziangh hoc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih nor, laengz zingh Tin-Hungh. Oix tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv meih mbuo yietc zungv, dongh jorm hnyouv nyei muangx naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih nor, oix tov Tin-Hungh ganh korv-lienh bun meih mbuo nyei sienx fim aengx hlo jienv faaux yiem Tin-Hungh nyei jauv, yaac tov Singx Lingh ganh tengx mbuo mengh baeqc. Nor longx haic nyei ziangh hoc se dongh mbuo maaih qangx duqv buangh doic yaac duqv caux jienv jiu tong ceix laanh nyei sienx fim. Laengz zingh Tin-Hungh, dongh mbuo maaih qangx yiem naaiv dienx taaih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix maiv lauh, mbuo aengx maaih qangx duqv hoqc hiuv taux Ging-Sou, borqv jienv yietc yiemc yietc yiemc nyei mingh yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Weic naaiv ih hnoi aengx fih hnangv nyei jiex daaih mbuo gorngv taux Gong-Zoh 27 zaang. Yiem naaiv zaang mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor longc Baulo nyei ziangh maengc, dongh Tin-Hungh tengx ninh, njoux ninh. Liuz nor jiex daaih mbuo duqv gorngv i nzunc gorngv taux dongh ninh mbuo yiem jienv nzangv oix mingh ndau wuov Lomaa Zingh nyei ziangh hoc yiem Me^ndi^te^le^nie^en nyei ndau wuov koiv, Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx ninh mbuo. Liuz aqv, maaih haaix nyungc yiem naaic dongh mbuo duqv hoqc hiuv jiex daaih, mbuo buatc taux ninh mbuo bangc ninh mbuo ganh nyei qaqv nyei ziangh hoc ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh kuinx nyei waac. Ninh mbuo zuqc buangh seix hnyouv nyei sic, buangh kouv nyei jauv maiv haih tengx ganh orqc. Liuz aengx mbuo buatc taux Tin-Hungh laengz waac nyei jauv. Jiex daaih mbuo buatc taux Tin-Hungh za'gengh hinc cuotv fai Tin-Hungh ganh oix orn hnyouv dongh gan longx ninh nyei mienh, dongh ninh mbuo zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc Tin-Hungh bun fin-mienh hinc cuotv daaih gorngv waac orn Baulo nyei hnyouv weic zuqc Baulo yiem nzangv nyei ziangh hoc ninh mbuo zuqc nziaauc jieqv niouv nzangv wuov norm ziangh hoc orqc. Liuz naaiv zuangx mienh yaac gamh nziex taux ganh nyei maengc camv haic. Mv baac Tin-Hungh hnangv haaix nor bun fin-mienh caux Baulo gorngv waac. Weic naaiv ninh cingx daaih maaih hnyouv qaqv. Weic naaiv Tin-Hungh laengz nyei waac bun ninh za'gengh maaih lamh hnamv dorngx, bun ninh hiuv duqv taux Tin-Hungh za'gengh hnangv haaix nor tengx ninh orqc. Liuz ih hnoi nyei hoc-dauh se mbuo oix gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux cuotv Baulo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh maengc se yiem Ziouv nyei buoz-ndiev. Hnangv Baulo gorngv, ninh nyei maengc se benx Ziouv nyei. Naaiv bun cing gorngv ninh hiuv duqv dingc ninh nyei maengc se benx Ziouv nyei, maiv gunv daic fai ziangh se benx Ziouv nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih ni orqc, meih sienx dingc nyei fai gorngv meih nyei maengc se benx Ziouv nyei? Fai meih nyei maengc se benx meih ganh oix longc hnangv haaix nor yaac duqv, benx meih ganh nyei maengc? Weic naaiv meih oix longc hnangv haaix nor yaac duqv, oix zoux haaix nyungc yaac duqv nyei fai? Weic naaiv se gorngv mbuo bieqc hnyouv, za'gengh bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei en, za'gengh zoix yungz daaih nyei mienh muoz, ziouc hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc se benx Ziouv nyei maengc. Weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih caux jienv mangc, Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux cuotv Baulo nyei maengc, dongh ninh zuqc nziaauc jieqv niouv nzangv nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi orqc yiem Gong-Zoh. Gong-Zoh 27 zaang yiem 39 mingh taux 44 yiemc. Gong-Zoh Sou 27 zaang 39 mingh taux 44 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Lungh njang daaih maiv maaih haaix dauh zieqv duqv wuov norm dorngx. Mv baac ninh mbuo buatc maaih norm wuom-gorqv maaih saaix-ziou yuonh nyei, kuh cuotv nyei, ziouc dingh oix dorh nzangv cuotv wuov norm dorngx. Ninh mbuo ziouc hngaqv dangx zuiz nzangv nyei ga'naaiv guangc, aengx jaiv nqoi nzangc-mbietc nyei hlaang. Ninh mbuo aengx corng jienv nzangc-nqorngv nyei ndie-mbuangh, bun nziaaux buonc hungx jienv mingh cuotv wuov mbienx. Mv baac mingh gau, nzangv buangh zuqc wuom-gapv, nzangc-nqorngv nziangc zuqc saaix-ziou ndui gorqv jienv, maiv haih mingh. Nzangc-dueiv ziouc zuqc wuom niouv huv mi'aqv. Baeng hnamv oix daix guangc zuiz-mienh, nziex ninh mbuo haih ziouh wuom biaux mv bei. Mv baac baeng-bieiv oix liouh Baulo ziouc maiv bun ninh mbuo daix yietc dauh. Ninh heuc haaix dauh haih ziouh wuom, gunv tiux njiec wuom ziouh cuotv wuov mbienx aqv. Haaix dauh maiv haih ziouh wuom, oix zuqc qam ndiangx-benv fai yiem nzangv haih mbiouh nyei ga'naaiv ziouh cuotv mbienx. Hnangv naaiv yietc zungv ziouc cuotv mbienx, maiv zuqc guangc maengc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv daux gaux yietc nzunc orqc. Ziouv aac, naaiv se Ging-Sou nyei waac, benx Tin-Hungh nyei waac, maiv zeiz baamh mienh fiev daaih nyei waac. Yie mbuo qiemx zuqc Singx Lingh, dongh Ziouv laengz nyei Singx Lingh, tengx porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo haih mengh baeqc yaac dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei sienx fim, haih ceix yie mbuo nyei hnyouv lingh wuonh haih hlo faaux benx domh mienh. Ziouv aah, tov meih longc naaiv yiemc Ging-Sou ceix yie mbuo Iu-Mienh nyei ziangh maengc nyei sienx fim, dongh muangx haiz naaiv yiemc Ging-Sou, dongh guangc jienv ziangh hoc nzieqc nzingx hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac. Yie daux gaux tov Singx Lingh caux jiu mbuo gorngv waac longc naaiv yiemc Ging-Sou. Tov Singx Lingh ganh orn jienv yie gorngv nyei waac. Joux-joux waac gorngv daaih za'gengh maaih Tin-Hungh nyei zien leiz, maaih Tin-Hungh nyei qaqv, maaih Tin-Hungh nyei hatc maaz, haih bieqc taux dauh dauh mienh nyei m'normh, bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv, haih zorc ninh mbuo nyei lingh wuonh, haih tengx ninh mbuo nyei sienx fim, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc haih souv jiez sin, souv duqv wuonv yiem sienx fim nyei jauv. Ziouv aah, yie kaux meih gunv jienv yie gorngv nyei joux-joux waac. Haaix joux waac mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih, maiv lamh longc weic ceix mienh nyei sienx fim. Tov Ziouv dangv jienv yie nyei mbietc, mv bun gorngv cuotv, weic zuqc maiv lamh longc, maiv haih ceix mienh. Mv baac se gorngv haaix joux waac dongh Ziouv oix longc, oix gorngv cuotv daaih, muangx nyei mienh duqv ceix faaux, tov Ziouv ganh korv-lienh longc yie nyei nzuih gorngv cuotv Ziouv nyei waac, liuz yungz mienh nyei maengc. Yie laengz zingh hnangv naaiv jouh meih daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo Iu-Mienh. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv yaac njoux cuotv mbuo Iu-Mienh. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en, bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Zeiz nyei fai? Yie ganh za'gengh laengz zingh Tin-Hungh fih hnangv nyei. Tin-Hungh njoux cuotv yie nyei ziangh maengc. Se gorngv Tin-Hungh maiv korv-lienh maiv njoux cuotv yie nyei ziangh maengc, ih hnoi maiv haih souv jienv yiem naaiv, maiv haih caux mbuo Iu-Mienh yiem naaiv jiu tong. Naaiv se Tin-Hungh nyei domh en bun taux yie ganh nyei ziangh maengc. Liuz yaac fih hnangv nyei sienx gorngv, naaiv nyungc en, naaiv nyungc fuqv yaac bun taux mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, dongh koi hnyouv zipv, koi hnyouv muangx, goiv hnyouv sienx Yesu nyei mienh. Dauh dauh dongh goiv hnyouv, koi hnyouv zipv, Tin-Hungh oix njoux cuotv wuov dauh mienh nyei ziangh maengc. Weic naaiv mbuo nzuonx taux naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo buatc taux Tin-Hungh njoux cuotv Baulo nyei ziangh maengc, dongh ninh zuqc seix hnyouv nyei sic, dongh ninh zuqc buangh nziaaux-jieqv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh caux ninh yiem, caux ninh gorngv waac, njoux cuotv ninh nyei ziangh maengc. Maiv gunv ninh cuotv dien oix zuqc guangc maengc, mv baac Tin-Hungh ganh gunv jienv maanc sic. Tin-Hungh gunv jienv naaiv deix jauv-louc. Tin-Hungh maaih Tin-Hungh nyei za'eix weic njoux cuotv Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc seix hnyouv nyei sic cuotv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mv baac Tin-Hungh ganh korv-lienh maaih za'eix njoux cuotv mbuo nyei ziangh maengc. Aamen nyei fai? Aamen. Haa^le^lu^yaa. Weic zuqc se gorngv mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei en, hnamv taux Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc fai yiem ganh dauh nyei zingh ginx waac, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei njoux en, buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv yiem wuov laanh mienh nyei ziangh maengc. Ih hnoi mbuo oix mangc nyei hoc-dauh ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou nyei qorng, ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou nyei zien leiz, mbuo buatc taux Tin-Hungh njoux cuotv Baulo nyei ziangh maengc, maiv gunv cuotv dien oix zuqc guangc maengc. Se gorngv mbuo mangc taux yiem Ging-Sou orqc, Gong-Zoh 27 zaang, yiem 39 mingh taux 44, dongh mbuo doqc liuz naaiv, baeng oix daix zuiz-mienh, mv baac domh baeng-bieiv oix liouh cuotv Baulo nyei maengc, cingx daaih maiv zuqc daix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi bun nqoi i norm domh hoc-dauh liuz setv mueiz oix nzutv zunv. Mbuo buatc taux Baulo mbuo yiem nzangv nyei ziangh hoc zuqc nziaaux-jieqv borngz, Liuz taux 39 yiemc Ging-Sou gorngv, lungh njang daaih maiv maaih haaix dauh zieqv duqv wuov norm dorngx. Eix leiz nziaaux-jieqv buonc ninh mbuo nyei nzangv mingh mingh daaih daaih, maiv hiuv duqv mingh haaix bung. Taux lungh muonz njang daaih, zieqv maiv duqv gorngv yiem haaix. Mv baac ninh mbuo hnangv nor, Ging-Sou gorngv, mv baac ninh mbuo buatc maaih norm dorngx wuom-gorqv, maaih sai-ziou yuonh nyei kuh cuotv nzangv, ziouc dingh wuov oix hnamv jienv oix cuotv nzangv, oix dorh nzangv mingh wuov dingh. Liuz yiem naaic cuotv nzangv naaic, ninh mbuo ziouc hngaqv, Ging-Sou gorngv hngaqv dangx zuiz nzangv nyei ga'naaiv guangc, aengx jaiv nqoi ndau wuov nzangc-mbietc nyei hlaang liuz oix bun nzangv manc-manc corngx jienv nziaaux mingh, bun nziaaux buonc hungx jienv mingh cuotv wuov mbienx. Naaiv se ninh mbuo hnamv, ninh jiez gorn hnamv zoux naaic. Mingh gau hnangv nor, Ging-Sou gorngv, mingh gau buangh zuqc wuom gapv, nzangc-nqorngv nziec nziangc zuqc sai-ziou ndui, zorqv nzangc-nqorngv gorqv jienv wuov, maiv haih mingh haaix. Liuz haih nziangh-dueiv ziouc zuqc wuom niouv huv mingh. Weic naaiv hnangv nor, nzangv huv nyei ziangh hoc nyungc-nyungc piou-piou nyei ndortv. Ninh mbuo nyei ziangh maengc yaac oix zuqc guangc maengc zeiz haah. Naaiv se benx gamh nziex haic nyei ziangh hoc, benx dongh oix zuqc njoux maengc nyei ziangh hoc, maiv lamh kaux haaix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo ndortv jiex wuom nyei fai? Mbuo geh nzangv liuz nzangv huv jiex nyei fai? Se gorngv haaix dauh buangh jiex nyungc seix hnyouv nyei sic nor, doqc naaiv yiemc Ging-Sou ziouc hiuv duqv ninh eix leiz ndongc haaix gamh nziex. Norm ziangh hoc za'gengh gamh nziex haic, maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc Tin-Hungh njoux cuotv Baulo. Tin-Hungh maiv guangc dongh sienx ninh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou yiem da'yietv nor hoc dauh oix gorngv mbuo buatc taux yiem 42 gorngv, baeng hnamv oix daix guangc zuiz-mienh, nziex ninh mbuo haih ziouh wuom cuotv fai ziouh wuom biaux mv bei. Se gorngv Tin-Hungh a'hneiv, Tin-Hungh bun naaiv dauh baeng maaih hnyouv hnamv hnangv naaic liuz, maaih qangx hnangv naaic zoux nor, hnamv daaih Baulo nyei maengc yaac biaux maiv ndutv daic nyei jauv. Weic zuqc Baulo benx yietc dauh dongh ninh mbuo funx benx maiv gaengh duqv dunx benx zuiz-mienh, mv baac ninh mbuo ninh benx yietc dauh dongh caux jienv zuiz-mienh zorpc jienv, zuqc limc ndoh jienv. Se gorngv Tin-Hungh maiv dangv naaiv deix jauv bun naaiv dauh baeng hnangv naaic zoux nor, Baulo yaac hnangv nor zuqc daic. Zeiz nyei fai? Baeng oix daix guangc zuiz-mienh, weic oix bun ninh mbuo maaih maengc cuotv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo beiv taux naaiv deix jauv, mbuo hnamv taux mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen, se gorngv mbuo hnamv taux lingh wuonh nyei jauv, mbuo yiem naaiv baamh gen za'gengh Saadaan maiv a'hneiv bun mbuo maaih maengc caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Se gorngv mbuo nzuonx gorn mangc taux tin deic douh, mbuo buatc taux Saadaan hoic Aa^ndam Ewaa, nduov ninh baamz zuiz se dongh naaic. Liuz mbuo mangc jienv daaih mbuo buatc Saadaan nyei gong se hnangv naaiv dauh baeng oix daix guangc zuiz-mienh. Saadaan nyei gong se oix hoic mienh nyei maengc, oix hoic mienh, daix mienh, nimc mienh nyei lingh wuonh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, cingx daaih maaih mienh daic camv jienv mingh leih go Tin-Hungh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, naaiv yiemc Ging-Sou maiv duqv setv mueiz yiem naaiv. Yiem 43 mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv. Mv baac Tin-Hungh gunv jienv naaiv norm jauv-louc. Tin-Hungh gunv jienv Baulo nyei ziangh maengc weic zuqc jiex daaih Baulo gorngv ninh nyei maengc se benx Tin-Hungh nyei. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv Baulo nyei maengc Tin-Hungh nanv jienv, hnangv naaic meih hnamv daaih Tin-Hungh oix guaih bun Baulo nyei maengc daic duqv nyei fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv Baulo nyei maengc dongh yiem jienv Ziouv nyei buoz, Tin-Hungh maiv a'hneiv, maiv maaih haaix nyungc haih cuotv duqv. Tin-Hungh yaac mv bun ninh nyei maengc maiv gaengh taux ziangh hoc weic zuqc Tin-Hungh laengz waac mbuox ninh gorngv, ninh maiv haih guangc maengc zuov taux ninh mingh yiem doix Lomaa hungh nyei nza'hmien, weic zoux zingh ginx zunh kuv fienx bun Lomaa hungh, bun Janx haih hiuv duqv taux Njoux Ziouv, taux Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv Tin-Hungh maiv guangc ninh nyei maengc yiem naaiv koiv gu'nyuoz. Tin-Hungh maiv bun haaix nyungc sic hoic ninh nyei maengc yiem naaiv, weic zuqc naaiv maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix bun ninh fai bun Baulo guangc maengc yiem naaic koiv gu'nyuoz. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv jienv oix ginv Baulo daaih weic oix bun ninh zunh kuv fienx mingh taux Lomaa domh jiu-hungh nyei dorngx. Weic naaiv Tin-Hungh maiv haih bun naaiv deix jauv cuotv. Tin-Hungh longc domh baeng-bieiv njoux cuotv ninh nyei ziangh maengc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv yiem 43 gorngv, mv baac baeng-bieiv oix liouh Baulo ziouc maiv bun ninh mbuo daix yietc dauh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Tin-Hungh zoux nyei gong. Maiv gunv Saadaan longc ziex nyungc za'eix oix hoic, longc baeng oix daix zuiz-mienh, oix hoic Baulo nyei maengc, mv baac Tin-Hungh maiv nqoi nzuih. Tin-Hungh longc baeng-bieiv liouh cuotv Baulo nyei maengc, maiv bun ninh daix yietc dauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo nyei ziangh maengc benx Tin-Hungh nyei maengc, fai ih hnoi mbuo nyei maengc yiem Ziouv nyei buoz, maiv maaih haaix nyungc cuotv se gorngv Tin-Hungh maiv a'hneiv. Mbuo nyei maengc se doix jienv Ging-Sou nyei waac fai ei Ging-Sou nyei waac benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Giduc mienh nyei ziangh maengc fai sienx Yesu nyei mienh se yiem Ziouv nyei buoz. Weic naaiv se gorngv Tin-Hungh maiv a'hneiv, maiv zuqc gamh nziex, oix zuqc guangc maengc, weic zuqc Tin-Hungh ganh oix ziux goux. Tin-Hungh njoux cuotv Baulo nyei ziangh maengc. Tin-Hungh longc domh baeng-bieiv njoux cuotv Baulo nyei ziangh maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo hnamv maiv zaaic, hnamv daaih haih zuqc guangc maengc, mv baac naaiv Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh bun naaiv dauh domh baeng-bieiv tengx Baulo njoux cuotv Baulo nyei maengc, bun Baulo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, bun Baulo duqv njoux cuotv weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh ninh, weic zuqc Tin-Hungh maaih za'eix weic oix njoux ninh nyei ziangh maengc. Maiv gunv Saadaan longc ziex nyungc za'eix longc naaiv baeng oix hoic ninh nyei ziangh maengc, mv baac naaiv mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, weic zuqc Tin-Hungh oix bun ninh mingh taux Lomaa Zingh weic zoux zingh gingx zunh kuv fienx yiem wuov. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi Tin-Hungh nyei za'eix oix meih yiem haaix zoux Ziouv nyei gong, Tin-Hungh maaih mouz deix yiem mbuo nyei ziangh maengc. Maiv gunv mbuo zuqc buangh seix hnyouv nyei sic, se gorngv Tin-Hungh maiv a'hneiv, meih maiv haih buangh haaix nyungc cuotv. Tin-Hungh maiv a'hneiv bun Baulo oix zuqc guangc maengc yiem koiv gu'nyuoz. Tin-Hungh goux ninh, njoux ninh nyei maengc. Naaiv bun yietc dauh haih guangc maengc. Weic naaiv se benx Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Ging-Sou gorngv yiem setv mueiz 44, Tin-Hungh cingx daaih longc baeng-bieiv nqoi nzuih bun zuiz-mienh yietc zungv haaix dauh haih ziouc wuom cuotv duqv ziouc weic njoux maengc. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei za'eix. Setv mueiz daaih mbuo oix mangc taux 44 hnangv nor gorngv, hnangv naaic, setv mueiz gorngv 44, hnangv naaic yietc zungv ziouc cuotv mbienx maiv zuqc guangc maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yietc zungv ziouc cuotv mbienx maiv zuqc guangc maengc 276 laanh mienh, weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun taux Baulo. Weic zuqc Baulo benx yietc dauh dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, benx yietc dauh dongh fu-sux Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv weic ninh Tin-Hungh cingx daaih njoux cuotv 276 laanh mienh nyei ziangh maengc dongh benx zuiz-mienh, qiemx zuqc daic, qiemx zuqc dingc zuiz. Mv baac Tin-Hungh ganh korv-lienh bun ninh mbuo duqv njoux cuotv weic zuqc Baulo nyei ziangh maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo mouz laanh mienh se hnangv naaiv deix zuiz-mienh. Yiem naaiv baamh gen mbuo se hnangv zuiz-mienh. Mv baac weic Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv, weic zuqc Ziouv Yesu benx kuv mienh, Yesu njiec naaiv baamh gen cingx daaih njoux cuotv mbuo lungh ndiev mienh nyei maengc, njoux cuotv yie nyei ziangh maengc, weic zuqc Yesu benx kuv mienh njoux cuotv yie nyei ziangh maengc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh za'gengh maiv guangc dongh sienx longx Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh za'gengh maiv guangc Baulo nyei ziangh maengc. Maiv gunv ninh zuqc buangh seix hnyouv nyei ziangh hoc, maiv gunv ninh zuqc buangh haaix nyungc seix hnyouv nyei jauv, mv baac Tin-Hungh za'gengh caux ninh yiem. Weic zuqc Tin-Hungh laengz nyei waac za'gengh kaux duqv wuonv. Mbuo oix nzuonx gorn fai mangc dongh Tin-Hungh caux Baulo gorngv waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh mbuox Baulo yiem 27 zaang 24 yiemc, ninh gorngv, Baulo aah! Meih maiv dungx gamh nziex. Meih hnangv haaix nor oix zuqc mingh souv jienv Lomaa domh diuh hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh oix weic meih bun yietc zungv juangc nzangv nyei mienh duqv maengc cuotv. Haa^le^lu^yaa! Ceng Tin-Hungh! Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv se benx Tin-Hungh nyei waac dongh Baulo nanv jienv yiem ninh maengc. Tin-Hungh laengz waac mbuox ninh gorngv, Baulo aah! Meih mv zuqc gamh nziex. Maiv zuqc gamh nziex, Tin-Hungh oix dorh meih mingh taux Lomaa domh diuh hungh nyei nza'hmien. Liuz maiv daan hnangv naaic, Tin-Hungh oix njoux zuangx mienh, dongh caux ninh yiem nyei mienh, 276 laanh nyei mienh. Naaiv se benx Tin-Hungh gorngv daaih nyei waac. Liuz taux naaiv norm ziangh hoc maiv gunv nzangv niouv huv mingh, ziex dauh piou-piou nyei ndortv, hnangv ndortv wuom daic nzengc. Mv baac hnangv haaix nor, maiv daan nzangv huv, aengx maaih baeng hnamv oix daix, mv baac Tin-Hungh dangv jienv yietc kang jiex yietc kang. Maiv gunv benx gamh nziev nyei ziangh hoc, oix zuqc guangc maengc nyei ziangh hoc, mv baac Tin-Hungh gaeqv jienv, Tin-Hungh goux jienv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi Tin-Hungh ziux goux jienv meih caux yie. Se gorngv Tin-Hungh laengz waac liuz, Tin-Hungh za'gengh ziepc zuoqv nyei ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Liuz setv mueiz Ging-Sou cingx daaih nuqv jienv yiem 44, mbuo buatc taux Tin-Hungh njoux Baulo nyei maengc. Hnangv naaiv yietc zungv ziouc cuotv mbienx, maiv zuqc guangc maengc. Meih ni sienx Tin-Hungh nyei waac fai? Meih za'gengh sienx dingc gorngv Tin-Hungh gorngv liuz za'gengh zien, Tin-Hungh liuc leiz, Tin-Hungh ganh ziepc zuoqv nyei hnangv naaic ei jienv zoux nyei fai? Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih tengx yie, bun mbuo nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz, joux-joux Tin-Hungh nyei waac za'gengh sienx duqv wuonv. Se gorngv Tin-Hungh ganh za'gengh oix njoux cuotv mbuo nyei ziangh maengc, za'gengh ganh oix njoux cuotv dongh gan longx ninh nyei mienh. Se gorngv haaix dauh za'gengh ziepc zuoqv gan longx ninh nyei mienh, Fai haaix dauh dongh ndo wuov maiv lamh hnamv dorngx, gunv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh oix njoux meih nyei maengc. Se gorngv ih hnoi meih benx yietc dauh hnangv zuiz-mienh, oix zuqc guangc, oix zuqc daic, mv baac se gorngv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh oix korv-lienh, yaac oix njoux meih, oix njoux meih nyei maengc, oix tengx meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, bun meih maaih lamh hnamv, bun meih maaih lamh kaux, yaac maaih lamh bangc, weic zuqc Tin-Hungh yietc liuz caux meih yiem. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yie oix doqc yiem Ging-Sou yiem I^saa^yaa 40 zaang 31 gorngv, Mv baac kaux Ziouv nyei mienh zungv duqv siang-qaqv. Ninh mbuo ziouc hnangv domh jaangv yangh jienv ndaatv ndaix faaux. Ninh mbuo ziouc tiux yaac maiv kouv, ninh mbuo yangh yaac maiv mau. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou laengz waac gorngv, mv baac kaux Ziouv nyei mienh zungv zuqv siang-qaqv. Ninh mbuo ziouc hnangv domh jaangv yangh jienv ndaatv ndaix faaux. Mbuo mv buatc jiex domh jaangv yiem ndo wuov nziaaux sienc nyei ziangh hoc. Nzengc camv mbuo buatc domh jaangv ndaix nyei ziangh hoc se dongh borngz domh nziaaux nzengc aqv. Borngz nziaaux jieqv borngz domh nziaaux, gunv nziaaux hlo domh jaangv yangh ndaatv gunv ndaix duqv gox. Zeiz nyei fai? Weic haaix diuc Tin-Hungh beiv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nyei mienh hnangv domh jaangv ndaix faaux, yangh ndaatv ndaix faaux, gunv borngz domh nziaaux domh jaangv gunv ndaix jienv hlang jienv faaux, weic zuqc nziaaux dorh jienv domh jaangv faaux hlang jienv mingh. Domh jaangv maiv gamh nziex nziaaux jieqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi se gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, ih hnoi se gorngv mbuo sienx ninh, mbuo oix hnangv domh jaangv nor, mv zuqc gamh nziex domh nziaaux jieqv. Ih hnoi se gorngv mbuo bungx hnyouv ninh, maiv gunv mbuo buangh domh nziaaux jieqv, mbuo nyei maengc yaac hlang jienv faaux, hlang jienv faaux. Mbuo nyei maengc se henv jienv faaux, henv jienv faaux weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo duqv siang-qaqv, weic zuqc Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mv zeiz bangc mbuo ganh nyei qaqv hingh jiex nziaaux jieqv fai hingh jiex baamh gen nyei jauv, mv baac bangc Singx Lingh nyei qaqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih oix ndaix faaux yangh jienv ndaatv ndaix hnangv domh jaangv nyei fai? Hnangv naaic, oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Hnangv naaic se gorngv meih maiv gaengh sienx nor, oix zuqc goiv hnyouv sienx Yesu ndaangc. Se gorngv ih hnoi meih muangx haiz Tin-Hungh nyei zien leiz liuz, meih benx yietc dauh dongh oix ndaix faaux hnangv domh jaangv nor, mv gamh nziex domh nziaaux, meih oix zuqc goiv hnyouv sienx Yesu ndaangc. Liuz se gorngv sienx liuz Yesu, mbuo oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv henv jienv faaux. Hnamv nyei mienh doic, maaih haaix dauh nyei fai dongh ih hnoi oix goiv hnyouv sienx Yesu? Se gorngv maaih nor, yiem hnyouv daux gaux, liuz daaih yie oix daux gaux weic meih. Meih ganh caux Tin-Hungh gorngv waac hungh hec nyei oc. Mbuox Tin-Hungh, Ziouv aah! Yie zuiz-mienh. Yie hiuv duqv cuotv liuz Yesu maiv haaix dauh tengx yie duqv njoux. Hungh hec nyei hnangv naaiv gorngv, yie tov zipv meih benx yie nyei Njoux Ziouv, bun meih bieqc daaih yiem yie nyei hnyouv, nzaaux nzengc yie nyei zuiz, benx cing-nzengc nyei mienh. Hnangv mbuo caux domh mienh nor gorngv waac, mbuox mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei eix bun Tin-Hungh. Yie sienx gorngv Tin-Hungh zungv haiz mbuo nyei hnyouv. Maaih nyei fai mienh muoz-doic dongh sienx liuz Tin-Hungh mv baac leih go Tin-Hungh, oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, tov ganh yiem hnyouv daux gaux. Mbuo oix benx yietc dauh dongh Tin-Hungh laengz nyei waac bun mbuo hnangv domh jaangv nor ndaix jienv faaux. Maiv gunv zuqc buangh domh nziaaux, mbuo yaac mv zuqc domh nziaaux hoic, mv baac daaux nzuonx mbuo corc ndaix jienv faaux. Mbuo yiem naaiv baamh gen maaih domh nziaaux, maaih seix hnyouv nyei sic. Cuotv liuz mbuo leih naaiv baamh gen caux Tin-Hungh yiem nor, maiv maaih naaiv deix jauv hnangv. Mv baac mbuo yiem naaiv baamh gen, Tin-Hungh maiv zeiz laengz waac gorngv mbuo mv zuqc buangh haaix nyungc. Mbuo oix zuqc buangh nyei, mv baac Ging-Sou gorngv, mv baac kaux Ziouv nyei mienh zungv duqv siang-qaqv. Ninh mbuo ziouc hnangv domh jaangv yangh jienv ndaatv ndaix jienv faaux. Domh jaangv ndaix faaux nyei ziangh hoc mv zeiz dongh nziaaux sienh, mv baac dongh borngz nziaaux domh jaangv cuotv daaih ndaix. Mbuo nyei maengc dongh zuqc seix hnyouv nyei sic, buangh domh nziaaux, buangh la'nyauv nyei jauv, mbuo haih ndaix faaux deix jauv weic zuqc Tin-Hungh ganh caux mbuo yiem. Mbuo duqv siang-qaqv yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie mbuo yietc zungv zuangx Iu-Mienh. Maiv gunv yiem go yiem fatv, yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm laangz, yiem haaix norm jiu-baang, maiv gunv sienx fai maiv gaengh sienx, Ziouv aah, meih hnamv yie mbuo Iu-Mienh. Ih hnoi Ziouv nyei zien leiz duqv gorngv cuotv. Haaix dauh dongh muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, se gorngv ninh mbuo maiv gaengh sienx, ninh mbuo yiem hnyouv daux gaux, Ziouv aah, tov meih muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Tov meih bieqc mingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv zoux gong, tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc ei jienv Ziouv njaaux nyei waac. Haaix dauh dongh tuix bouc, haaix dauh dongh siouc kouv yiem baamh gen nyei jauv, zungh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc domh nziaaux, buangh zuqc la'nyauv nyei jauv, Ziouv aah, maiv gunv benx sin zaangc nyei baengc, baamh gen zinh nyaanh nyei jauv. Ih hnoi tov Ziouv Singx Lingh ganh bieqc mingh tengx ninh mbuo nyei maengc, zungx ninh mbuo nyei qaqv hnangv meih laengz nyei waac. Kaux Ziouv nyei mienh zungv duqv siang-qaqv. Ninh mbuo ziouc hnangv domh jaangv yangh jienv ndaatv ndaix faaux. Ziouv aac, ih hnoi tov meih zungx bun siang-qaqv yie mbuo Iu-Mienh, dongh sienx meih, bun ninh mbuo haih hnangv ndorm jaangv nor, yangh jienv ndaatv ndaix jienv faaux. Maiv gunv ninh mbuo zuqc buangh sin zaangc nyei baengc, buangh zinh nyaanh nyei jauv, buangh la'nyauv yiem hmuangv doic ganh nyei nza'hmien buonc nyei sic. Ziouv aac, bun ninh mbuo haih yangh jienv ndaatv ndaix jienv faaux hingh jiex naaiv deix jauv. Mv zeiz bangc ninh mbuo ganh nyei qaqv, mv baac bangc Singx Lingh nyei qaqv. Duqv nyei siang-qaqv se yiem Tin-Hungh daaih. Ziouv aac, tov meih korv-lienh ninh mbuo oc. Korv-lienh zuangx Iu-Mienh jiu-baang. Yie mbuo yietc zungv lomh nzoih maaih hnyouv qaqv yiem Tin-Hungh daaih, bun yie mbuo nyei ziangh maengc haih hingh jiex baamh gen, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc yaac caux meih yietc liuz yiem. Weic naaiv tov meih ceix fuqv ih hnoi muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, liuz dorh Ziouv nyei zien leiz mingh longc yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc maaih Ziouv nyei fuqv ziex gouv, 60, 30 gouv, 60 gouv, 100 gouv, ei Tin-Hungh buatc horpc, ei Tin-Hungh ganh a'hneiv bun ninh mbuo nyei maengc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi zorqv yie mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc bun Ziouv ziux goux dorh yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Liuz nor mbuo aengx haih jiu tong duqv yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh caux dongh yiem yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh oix njoux cuotv fai oix korv-lienh dongh sienx Ziouv nyei mienh. Tov Tin-Hungh caux meih mbuo dongh yiem oc. Baengh orn oc. Ih hnoi duqv sienx Ziouv daaih, yie nyei ziangh maengc gengh maaih baengh orn. Maaih hnangv loz-hnoi wuov la'nyauv, hnoi-hnoi kungx haiz gengh zuqc nzauh. Ih hnoi sienx Ziouv gengh haiz njien-youh. Ih hnoi sienx Ziouv maiv zuqc nzauh kouv. Loz-hnoi yie zaangc ong-taaix za'gengh maiv maaih yietc hnoi baengh orn. Daaih jaiv daaih dungx daaih ziec bun, zoux taux haaix zanc yiem meih sung, zoux ndongc haaix lauh maiv maaih baengh orn. Yietc zeiz zoux lauh, yietc zeiz zoux nzauh. Loz-hnoi yangh dorngc jauv gorx, weic laaix ong-taaix maiv muangx Tin-Hungh. Dorh mbuo zeiv-fun mingh dorh naanc, ziec doic zeiv-fun zuqc dorh naanc. Ih hnoi cingx daaih sienx kaux Tin-Hungh, ih hnoi yie haih gauh maaih njien-youh. Ih hnoi lorz buatc Tin-Hungh, maiv zuqc caux fiem gamh nziex Saadaan. La'nyauv nyei sic Ziouv mbenc sung, yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh tengx yie, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh hnamv yie. Loz-hnoi yangh dorngc jauv gorx, weic laaix ong-taaix maiv muangx Tin-Hungh. Dorh mbuo zeiv-fun mingh dorh naanc, ziec doic zeiv-fun zuqc dorh naanc. Ih hnoi cingx daaih sienx kaux Tin-Hungh, ih hnoi yie haih gauh maaih njien-youh. Ih hnoi lorz buatc Tin-Hungh, maiv zuqc caux fiem gamh nziex Saadaan. La'nyauv nyei sic Ziouv mbenc sung, yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh tengx yie. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.